Yn y sesiwn hon, byddwn yn archwilio pwy sydd mewn perygl, phlant ac oedolion. Ond beth ydym ni'n ei olygu pan fyddwn yn cyfeirio at oedolion a phlant sydd mewn perygl? Dewch i ni ddechrau gyda phlant. Mae Deddf Gwasanaethau Cymdeithasol a Llesiant Cymru 2014 a chanllawiau cysylltiedig yn diffinio plentyn fel person sydd o dan 18 mlwydd oed. A beth yw'r diffiniad o blentyn sydd mewn perygl? Plentyn sydd yn profi neu sydd mewn perygl o brofi camdriniaeth, esgulistod neu fathau eraill o niwed ac sydd ag anghenion gofal a chefnogaeth, boed yr awdurdod lleol yn cwrdd ar anghenion hynny a'i peidio. O ie, Tom. Mae Tom yn fab i rywun sy'n mynd i'n heglwys ni, Angela. Mae hi'n hyfryd, ond mae hi wedi ymddangos rhywfaint o dan straen yn ddiweddar. Mae chwaer Angela, Kath, yn dweud wrthai bod ei gŵr wedi gadael ac yr rhan fwyaf o'r amser, mae hi'n magu Tom, Alex a Jack ar ei phen ei hun. Roeddwn ni yn neuadd yr eglwys ar gyfer ein digwyddiad mamau a phlant bore dydd Iau diwetha. Roedd y plant yn chwarae gêm a'r mam yn sgwrsio. Daliodd Tom fy llygad. Fe blygodd ei drosodd i godi pel roedd un o'r bechgyn eraill newydd i daflu. Roedd ganddo y marc mawr coch yma rhwng ei grys tu a'i siorts. Roedd e fel marc esgyd, yn goch llachar fel pe bai rhywun wedi daro'n galed iawn gyda esgyd. Roedd y marc yn mynd yr holl ffordd o ben uchau ben ôl hyd at waelod ei gefn. Fe welodd Teresa'r marc, hi yw mam fedydd Tom. Rydyn ni'n ffrindiau da a weithiau bydd hi'n taro draw am baned. Ond yn rhyfedd, doedd hi ddim yn meddwl dylen ni ddweud unrhyw beth. Ei busnes nhw yw medda hi. Roedd hi'n meddwl mai cyn ŵr Angela oedd yn gyfrifol, siwr o fod, achos mae Angela yn hyfryd medda hi. Ei bod hi wedi ymladd, fydda hi byth yn breuddwydio cyffwrdd blaen ei bus yn Tom. Ac fel ddwedodd hi, mae Tom yn llond llaw ac yn gallu bod yn afriolus iawn. Ond mae Tom yn fachgen addfwyn a charedig. Rhyfedd. Mae gymeriad o wedi newid ar ôl meddwl. Mae'n dawel. A dwi wedi sylwi fod yn drewi ar adegau. Doeddwn i ddim yn gallu cadw hyn i mi fy hun. Fi benderfynais i siarad ar rhywun, felly fi gysylltais i ar tîm diogelu taliaethol a dweud popeth roeddwn i'n ei gofio wrthyn nhw. Gall oedolion fod mewn perygl hefyd, ac, fel gyda phlant, gallai fod yn berygl dros dro neu berygl tymor hir. Gallai darddu o un sefyllfa anodd neu set o amgylchiadau. Fi yw warden yr eglwys. Un o fy nyledswyddau yw gofalu am ardd gymunedol yr eglwys. Yr ardd yw fy mhrif ddileit. Pan fydd hi'n braf, fydd pobl yn dod i eistedd ar y fainc yn ymyl yr hosod ac yn dod i sgwrsio â fi. Byddai'n ôl paned o de iddyn nhw o'r shed. Jane hyfryd. Ar ôl yr eglwys, fyny y daeth i atai yn ei chader a pharcio yn ymyl y fainc. Mae'n ferch siriol fel arfer. Byddai hi'n flin gyda fi am ei galw hi'n hynna. Dwi'n gryn dipyn yn iau na hi, chi'n gweld. Roedd hi'n ymddangos fel pe bai ein meddwl hi'n mhell. Rhywbeth yn eich poeni chi, Gwenais? Ddwedodd hi ddim byd i gychwyn, felly fe ofynnais iddi, oedd y bregaeth mor wael â ni? Na, meddai. Yna fe ddwedodd hi rhywbeth am baich teuluol. Fe gyfeiriodd ato fel achos yr arian sy'n diflannu. Gofynnes os oedd hi eisiau dweud mwy wrthai, disgrifio'r sefyllfa. Roedd hi'n swnio'n drist. Dydy hynny ddim fel yn Jane ni. Dywedodd hi mai mab hi, Matthew, yr un tal mae yn byw gyda hi, chi'n gweld. Mae Jane allan yr rhan fwyaf o'r diwrnodau o gwmpas y dre yn yr eglwys, y banc bwyd, chi'n gwybod. Ac mae'n ymddangos fel pe bai ei harian hi'n hedfan allan o'i chyfrif banc hi. Mae Matthew'n cadw ei cherdyn banc drosti gan nad yw i dwylo hi'n gweithio cystal. Dwi'n gwybod mai fe sydd wrthi,
medda hi. Mae hi'n cuddio rhywfaint o arian yma ac acw o gwmpas y tŷ, ond mae e'n dod o hyd iddo. Mae Matthew'n achos anodd. I broblemau ei hun, bydden ni'n gweud. A dyna'r broblem. Dydy Jane ddim eisiau gweud unrhyw beth. Mae'n ofni y bydd hynny'n ormod i'r bachgen. Mae ganddo fe dymer hefyd sydd ddim yn helpu bethau. Dychmygwch ei holl gynilion hi yn diflannu fel dŵr trwy'r ddeiar. Felly dwi'n dweud, Jane, fyddech chi'n hapus pe bawn ni'n rhannu hyn gyda rhywun all helpu? Bydden nhw'n gofalu amdano chi ac yn dod ar cyfan i ben. Dwi'n gwybod bod yn rhaid i chi, medda hi, drosglwyddo'r wybodaeth, ond plis cadwch hyn yn gyfrinachol. Gwrandewch. Rydych chi'n gwybod, ac rydw i'n gwybod, bod yn rhaid i fi drosglwyddo'r wybodaeth yma, ond beth am y canlyniadau, beth am ei diogelwch hi? Mae'n rheidrwydd arna fel Cristion, yn ôl y gyfraith, fel warden eglwys ac fel ffrind. A beth bynnag, dydy hyn ddim amdana fi, nac am Matthew, ond am Jane. Os oes gennych unrhyw reswm i gredu neu amau bod plentyn neu oedolyn naill ai yn neu mewn perygl o ddioddau unrhyw fath o niwed, camdriniaeth neu esgeilistod, yna mae'n gyfrifoldeb arnoch i adrodd ynghylch eich pryderon yn syth, achos os nad yw'n ddiogel, nid yr eglwys ydyw.